Hai jolok bai tongma khaklo joto kaham khe tongna hinwi. Hwnkhe last phiri tini vlog o, hwnkhe tini khe borok san naino title tei thumbnail nugwi sai paikha na. Hwnkhe tabuk thani khe vlog o, vlog o kisa kagoj kam tongo, hwnkhe norok ani khorang miljak nuk tongkha na, kong rengjak, lumjak se. Tini se kisa komni salnwi saltham wngkha lummani. Hwnkhe khorang mane norok khwnathokjak phano wngmano, abono kisa mane adjust khe nailaikha. Hwnkhe tabuk thangsinai dai phai tongo, hwnkhe dai bai thangnaikha. Hwnkhe tabuk dai ordek jora naphainai, hwnkhe bo bai thangsinai. Hwnkhe naitongni se aswk tini vlog pai aswk tam tam khaijak. So guys, tabuk ongkhor haikhe ko dai sokbai ya khungkhuba. Ordek hai him thang ta, hai malai nya bwla. Sokpai khuna call khai ko, sokpai khe call khai ko. Ma haino kongraini tongthwi bukung rok pura. Aswk tei yok tamjani. Aswk tei khorang khorang kaham khe paliya. Tabuk thangrani ta satung sep sep. Hade rok sabo masingo hino belai sep sep wngjago chajakya ta. Guys, tabuk khe dai phai sokphaikha. Hwnkhe tabuk thanglai tongkha scooty bai. Hwnkhe nai tongdi norok bo phunuk tongo sogwi khe bo. Khorang sokya, khorang phai phai. Oro view khe kaham wngkha. Ta bolong thangwi sijak liya ta oro. Don Bosco. Sok paisa. Oko Jampui playground o. Sok paikha. Sok paisa. Goro. Ma tungma mar. Joto document dajak. Borok phaibai kota. Jero kaisa khna. So guys, tabuk khe kagoj joma rwbaikha. Rwbai tabuk yang tola ya aswk berai tongo. Aro tei thanda mani. Video rok chakliya aro. Tabuk thangma kha ta, dai song cha nanglai tongo. Hwnkhe nai tongo sak tini vlog. So guys, tabuk khe joma rok rwbaikha ta, cha sok cha rok nungya koi koi. Chip twi hinwi khe man hinma ta. Tabuk thanglai ma ta scooty no. Ye dekho. Agi oro wall se kwrwi. Puila phaijak oro. Tiyar aswk borok agi current phalai gana. Nwng nukphaijak na. Hwnkhe thanglai, thanglai sinai chao. O chip. Dai na liya. Darta. Na. File bo da dai tlang na kha. Terna, muthang waisa terna. Aha. Pelang dia apa yang kena? Ya, So guys, tabuk nogo sokphai laikha. Nahar kona karo khujo tongo. Hey. Ho baba. Jibure sajana. King kete. Kena hala, kete phung de. Kete phung la hai khela. Chaga nai sale. Chaga nai sala. Chaga nai hindi. Kok maya hai. Tamo ri rok kisa swlai na khana. Twi tang twi thangjak si. Ma scooty te no thana masa mani te kongrai. Bar ma hijing phaisu. Najong ta ri rok khubui apui norok bai hai ma le phine te. Borok masa kwtwi bangjak. Ha, ha, khubui. Bob sana ba tab sadi. Pam, sini mo pam. Bob sana. O, abo kotorma kotorma dong da. Pam, sini pam. Kitta di. Oh. Bang ha. Bongno, bongno rwgana kisa to. 16 tarik September se paithak kha, jeje. Khoja de. 16 tarik o. Khoja de. Khoja de. So guys, hingke tabuk khe ko mai twi chabaile akolai kwchang hwnwi dui pola saka chumna kha. Sat kwchang wi ang nukhung ta nukhung nukya siro. Current thepla berben thangma jaga current thepla hinwi. Hai jin tong ma thepla nai. Dai thang dai thang nai. No smoking. Ye no thang sinai. Ke hai hai alo boyang shopping khaina phuru ma le phisani direct. Mwchang current thepla gira na. What longi? Sobo bo biyang ni longi phagya bo. Longi sura bise sura bitu. Surubitu. Gada maya da kaisa gada ma josari. What? Why mase? Iko moro ri phejang na tini current theplai. Ar dal thangmina. Ar dal thangmina da. Ani current theplai ri phejang giri giri. No ri phejang. Ri phejang mlaha. Ten hala muni yan da bai ko. O ri phejang te. Om ta ri phejang tini te phejang mu. Oro nari setup khlaijak current. Ta sale. Oi khaijak. Koi gese kherdi. Ring, kering tibla motor de current line ni. Henala. Khaisi bagana muni ro. Suti bai call. Uni ke khajo kari jo buye muni chang nare. Pink kari seta. Oi sador khain jula. Se muni musu sa ro sa ro boy. Muni mai muni sa kare kare. No ni sador khain jula. Subscribe khai de. Bini channel no subscribe khai di. Tai? Tai. Tai sadi. Like rok khai di. Like. Ga, sade. Tai maliya. Like khai di ta. Ha. Hai rok khai di. Tam sa ta. Sima hai rok. Dai hai ta ka ba. Hai je sima hai khai di ta ni ba. Dai kini. Ayang asok sabung khainai ang babu na hengkir. Ye sima hai ke ri di hai ke kiro. Ha? Bahai jang humba. Oh, ya de hara kaka bo. Sabung khainai hai ke ri hai hai kiro. Bo man dili afo. Ang sisung. Asa ba jida. Tamo se nal sam ro khai ro ya na. Ni mili thepai malai tong. Lunch phailiya. Hini, hini. Sobo. Yang ta nasik di, sung sawano. Alai. Alai, tangka. Hupire di, hupire di. So guys, tamo kaka o phai sok phai khe ko. Bo mili mai ang tongwi khlai. Chwng lai lena hor wng thangma kha. Sal sarin the khaile mani. Pura hor wng sok thangma. Ni darsi chiba lero tamgi ler tokha. Bo bini tei jidi khai tongo. Tum tum kagwi thangre kirkha. So guys, tabuk nogo phai phaikha. Aro current saring the thep laimani. Mili ma lailiya, swng si maliya hwnkhe kaka. Khanya phaikha bo maliya hwnkhe ba. Hwnkhe tini video aswk logri kwrwi oro mwthang laisinai. Hai next vlog ma lephnai tong video naising tong like khe di tei kwtal tongkhe subscribe khai subscribe khai notification tab pok di jati ma hai video kwtal dakhano nai mana tei. Wasong jotono tata.